күҥҥэ үктэммиппитинэн эһиэхэ истиҥ эҕэрдэ буоллун. Бүгүн атырдьах ыйын сүүрбэ күнэ, нэдиэлэбит күнэ чэбдик чэппиэр буолар. Номно чэппиэргэ үктэннибит күнү доҕотторбут дорооболорун үүммүт үтүө сарсыарданан дьэ өссө биир саҥа элбэҕэр нэрэр күһүҥҥү түүн устата ардахтаах үтүө сарсыарда үүммүтүнэн эҕэрдэ. Бөлүн түн дьэ кырдьык сылаас температураҕа биһиэхэ Сахабыт сиригэр киин улуустарыгар, чуолаан бу Дьокуускай куораппытыгар чалханнаах, этиҥнээх тон ардах быйаҥ ардаҕа аастаҕа дии. Онон дьэ бэйэм ханыырбынан бу өрөбүл күннэри баттаһа дьон тэллэйдии даҕаны, сир астыы даҕаны көрө бара сир аһын даҕаны өлгөмнүк үргүү бараллара буолуо дии саныыбын. Тус бэйэм оттон били тэллэйи хайаан даҕаны тэллэй үргээһинэ суох күһүнү хадера ханаабаппын, онон хайаан даҕаны тэллэйдээх тон хортуоска хиир бэлэмнэнэҕин. Отон нүк булаады киһи кыдьык күһүнү бу тэллэйэ хоох хатаан ханаабат дьоннор кыдьык таҥаны бу өрөбүллэргэ бэйэлэрин оҥостон дьиэ кэргэннэрин кытта сир асты отон даҕаны оттон үүнэн эрэр дииллэрэ. Тэллэй ханнык көрүҥүн сөбүлүүгүнүй? Тэллэй тон маслена биллэн турар хатыҥ анныгар үүнэр тэллэй тэллэй эттээх ииннээх буолар. Үрүҥ мин хаама сөбүлүүрүм үрүҥ тэллэй уонна Грузия били тууһаммыт ону эти кытары олох кэнсиэрбэлэммит наһаа да астык буолар уһун кыһыҥҥы киэһэлэргэ били бары түмсэн олорон дьиэ кэргэҥҥинээн аһыыр. Мин манна эйиэхэ бэлэхтээхпин. Ото бэлэх буолар маннык соһуччу кэһииһэ туох диэн чэ таайара туох буолай? Оттон мин билэбинэн оттон күһүн буолбутунан хибээстээн туох эрэ сир аһа дуу, эбэтэр сибэкки дуу буолуон сөп. Киһи сиир. Сир астарыттан биирдэстэрэ, ол курдук дьэ бу Нам улуһугар Хамаҕатта сэлиэнньэтигэр наах уонна бу мындыр толкуйунан бу биһиги тыйыс условиябытыгар Саамай бу сир үрдүнэн баар минньигэс отону, дьэдьэн курдук отону, ол эбэтэр клубника, дьэдьэн арааһын, араас суортарын олордор Сергей Кривошапкин уһайбатыгар тиэргэнигэр бэҕэһээ бараммыт устууну оҥордубут, үлэлээтибит, хамнаатыбыт, элбэҕи көрдүбүт. Мин тус бэйэм дьэ клубника үүннэрэр киһи өссө элбэххэ үөрэнним, хайдах быһыылаахтык дьэ ханнык буорга олордулларын, сөптөөхтүк олордулларын. Ону бартын дьэ биһиги күндү көрөөччүлэрбит кэлэр нэдиэлэҕэ тиэргэн биэригэ көрөөрүҥ. Өр баай өр баай биэрэн баар бу колумла. Бу бар. Дьэдьэн. Олордор да буолар эбиттэр. Көрүн эрэ уп улахан. Дьэрэ боробулары. Дьэрэ боробулаххара. Бу хаамай кытарбытын лансия. Түп түргэнник оны этэрэ Сергей бэҕэһээ тиийбитигэр. Олох көмөлөһүн миэхэ мин түп түргэнник хайыахпын наада диир били. Төһөнөн түргэнник үргүүгүт, оччонон оччонон ситэр уонна элбэх үүнэр диир. Көр, ууда хаккырыдыр. Дьэ кыдьыктааны бу тыйыс условияҕа клубниканы олордор эмиэ бэйэтэ туспа ньымалардаах буолуохтаах. Оннук буолаа Сүүрүн элбэх баайа кистэлэҥэттэ, ону бүгүн бартын этэн арыйан кэбиспэппит. Биллэн турар дьэ хайдах курдук гынан биһиги клубникабытын бу сахабыт сиригэр алтынньы ый сэтинньи ый алтынньы ый бүтүөр диэри бу олордуохпутун сөбүй уонна аһын ылыахпытын сөбүй. Тыы, олус минньигэс. Ой, наһаа үчүгэй. Махтал, Петя. Чэтон бу минньигэстик күммүтүн хаҕалаабычча салгыы күммүт дьылын билиэххэйин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга температура 8-10 градус сылаас. Күнүһүн Илин эҥэр 9-12, күнүһүн 16-18. Соҕуруу сытар улуустарга 7-11, күнүһүн 17-19, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 7-10, күнүс 17-19 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 4-10, күнүс 15-16, арҕаа улуустарга 9-12, күнүс 19, 23 градус. Халыман дигир улуустарыгар 4-7, күнүһүн 5-9 градус, Дьааҥыга бу сарсыарда 1-5 градус айып буоллаҕына, сарсын күнүһүн 4-9 градус сылаас буолуоҕа. Хотугулуорга улуустарга 5-6, күнүһүн 6-11, быстах ардыаҕа Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 8 градус сылаас этэ салгын баттаһына 745 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуорҕаттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүскү температура 15-17 градус сылаас диэн биһиэхэ күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Курдук оттон күммүт-дьылбыт туруга биһигини үөрдэр, өрөбүллэргэ даҕаны оттон күннээх халлаан эмиэ туруо диэн эрэнэн тураммыт биһиги салгыы биэрбитин салгыы ыытыахха. Ыытыахха олорон онтон билигин элбэх дьон-сэргэ мин курдук эмиэ бу ардаҕы күүппүт, көһүппүт буолуохтаахтар. Бу Дьокуускай куораппытыгар дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар ардаабатаҕар аатта даҕаны ардах диэн хайдаҕын умнан да киирэн бараар гыныбыта. Отторунан дьэ бу бэҕэһээ эмискэ соһуччу түспүтүгэр олуһун да үөрбүтүм да хамын сүүрүөхпүн баҕарбытым даҕаны арыый тымныыта. Отон чаҕылҕаннаах, күстээх баа чаҕылҕаннаах этэ уонна тиҥнээх этэ дии. Хобус соҕотох хараҥа куоратынан айаннаан истэхпинэ чаҕылхан чаҕылбытыгар хадары соһуйбутум. Сөп оттон бу сир аһа бүгүн биһиги клубниканы иһиэбитчэ биир иһитиннэриилээхпит. Ол курдук Чурапчы улууһугар сир аһын туттарбыт дьоҥҥо грант олохтуохтара диэн биллэрбиттэр. Дьиэҕэ олор дьиэ кэргэн экэниэмикэтинэн дьарыктан программа иитинэн Чурапчы улууһугар Чурапчын улууһун олохтоохторун сир аһын тутуу саҕаланна. Ол курдук ТХПК Маарыкчаан уонна ИП Иванов, ИП Лиханова, ИП Старостина отону киилэтин мөһөөх биэһин солкуобайга тутарлар эбит сөп. Онтон урбаанньыт ИП Лиханова хаптаҕаһы, моонньоҕону, сугуну киилэтин 2 мөһөөх солкуобайга уонна дьэдьэни тыһыынча солкуобайга атыылаһар. Маны таһынан аны күһүн алтынньыга элбэх сир аһын туттарбыт дьоҥҥо улуус грана туттарыллыахтаах диэн улуус дьаһалтын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Олус кырдьыктаҕына киһи көҕүлүүр, киһини көҕүлүүр бу программа эбитти. Оннук хайаан даҕаны ити инник программа грант биһанабар улууска бартыгар олохтонон наада курдук эбит. Онон дьэ дьаһалталар баһаалыста истибит буллаххытына миэрин ыларгытыгар уонна инникитин былаан оҥосторгутугар сүбэлиибит. Салгыттан таһаҕаһы тиэйигэ графиктан хаалыы суох диэн иһитиннэрии баар. Ол курдук Саха Республикатын нэһилиэнньэ олоҕор куттала суох буолуутун судаарыстыбаннай кэмитиэтин бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Дмитрий Местников таһаҕаһы тиэйиигэ суһал бөлөх уочараттаах мунньаҕын ыытта. Атырдьах ыйын 18 күнүгэр 1138 сыала 7 тыһыынча уонна былаантан 872 сыала 465 тонна эбэтэр 70 сыала 4 таһаҕас сүөкэммит эбит. Уонна биэн аҕыс сыала 4 тонна тиэллибит. Өрөспүүбүлүкэ арктическай өрүстэригэр навигация хаамыыта хонтуруолга сылдьар. 323 сылай 3 тыһыынча тонна дьон олоҕор-дьаһаҕар наадалаах таһаҕаһын 205 тыһыынча 603 тонна эбэтэр 78 бырыһыана сүөкэммит. Олортон 130 тыһыынча 27 тонната 4 бырыһыана таһаҕас тиэрдиллибит. Кыраапыктан хаалыы суох. Таһаҕаһы тиэйээччилэргэ инникитин үлэни тэтимирдэллэригэр, миэстэтигэр тиэрдии сүөкээһин үлэлэрин эрдэттэн былааннары ыытаргытыгар сүбэлииллэр. Чурапчы улууһа бүгүҥҥү биэриигэ элбэхтэ ааттанар буолла. Ол курдук Чурапчы улууһуттан Чурапчы улууһугар олорор Ивановтар дьиэ кэргэттэрэ бүтүн Россиятааҕы семья года диэн бэһис төгүлүн тыллар эбит. Онно дьэ кинилэр ситиилээхтик кыттыбыттар уонна сыл ыала диэн номинацияны эдэр ыал диэн номинацияны ылбыттар эбит сөп. Бүгүн Россията бүтүн Россиятааҕы күрэх буоттун эппитим курдук бэһис төгүлүн ыытыллар. Элбэх оҕолоох ыал номинацияҕа 72 сайаапка киирбит эбит. Дьиэ кэргэн үгэһи тутааччы 79 сайаапка, Арассыыйа көмүс ыала 55, эдэр ыал 66, тыа сирин ыала 70 уонна барыта холбоон 342 ыал кыттыбыт. Ивановтары таһынан Саха сириттэн күрэххэ Тааттаттан, Кузьминнар, Горнайтан, Вензеллэр, Мэҥэ Хаҥаластан Афонскайдар кыттыбыттар. Бу Ивановтар дьиэ кэргэттэрин кытта биһиги кэлэр биэриигэ кэлэр нэдиэлэҕэ хайатар даҕаны хибээскэ тахсыахпыт. Кинилэр алта оҕолоохтор, ыыспат буоллахпына. Дьэбээлэр эмиэ көхтөөх, олус көхтөөх ыаллар, онон эмиэ сибээскэ тахсыахпыт диэн эрэнэбит. Оннук. Оттон биһиги күндү көрөөччүлэр битэр аһаҕас эфиргэ үлэлии турарбытын өссө төгүл санатабыт. WhatsApp-пыт ситимин илдьиттэргитин ыытаргытыгар аналлаах нүөмэрбитин эмиэ санатабыт. 894 279 22 62. Оонньуубут хайаан даҕаны бэрт сотору кэминэн эмиэ баар буолуоҕа. Онон дьэ бэрт болҕомтолоохтук арахпаккаҕа биһигиннин бииргэ баларгытыгар ыҥырабыт, сүбэлиибит. Уонна хайаан даҕаны кыттаргытыгар Онтон бүгүн атырдьах ыйын хүрбэ күнүгэр дьэтон бэлиэ историяҕа киирбит түгэннэри эмиэ олус элбэхтэр этэн аһарыахха. Ол курдук 1927 сыллаахха Эдуард Рыбаковскай биллиилээх суруналыыс дьэ бу күн сирин көрбүт эбит. Оттон дьэ түбэлтэлэр этэрэ пулаха 1858 сыллаахха Чарльз Дарвин диэн бары бэркэ диэн билэр учуонайбыт саҥа арыйбыт эволюциятын түөрэтин сурунаалга бэчээттэппит эбит. Ол курдук 1936 сыллаахха Иван Константинов устуоруйа билимин хандьыдаата Саха сирин былыргытын чинчийбит археолог, оттон кинини билбэт киһи историктар хуохтара буолуо. Кини үлэтинэн бу сирдэтэн Сахабыт сирин историята эмиэ оттон тиһиллибит буолуон сөп. Уонна олох бу былыргы кэмҥэ 1704 сыллаахха Аляска арыллыбыт эбит сөп. Ол курдук капитан командор Витус Беринг Бу тиийэн Алясканы көрбүт истибит оннуттан биир бастакынан кини арыйбыт бу күн. Ити курдук оттон историяҕа чахчылары билиэххитин баар эбит буоллаххытына ханнык баҕар интернет ситимин арыйаҥҥыт, көрөҥҥүт эмиэ сэгэтэн көрүөххүтүн сөп. Оннук сахалыы тыллаах бэрт уустаан ураннаан суруйаннар бу түмэл үлэһиттэрэ, библиотека үлэһиттэрэ, араас учуонайдар, бу тыл чинчийээччилэр сайтка анал сахалыы даҕаны бу сахабыт сиригэр буолбут түбэлтэри бартын саха Википедиятыгар уган иһэллэр эбит. Күн ахсын баһаалыста киирэн көрүөххүтүн, элбии бэйэҕитигэр элбэҕи билиэххитин көрүөххүтүн сөп. Онтон Петян бултуургун төһө сөбүлүүгүнүй? Бултуурбун сөбүлүүбүн эрээр оттон бириэмэ даҕаны хуох, билигин бу ааспыт нэдиэлэҕэ дойдубар тахсым балыктыы сылдьыбытым. Ордук балыкка үчүгэйгин быһылаах. Онтон саа саадах тутар тутан билигин дьэ бу атырдьах ыйын 15 күнүттэн номнуо кус көҥүллэнэн дьэ билигин эр дьон сүргэлэри көтөҕүллэн дьэ өрөбүллэри олох кэбиспит буолуохтаахтар уонна бу өрөбүллэргэ эмиэ күөлгэ дурдаҕа сатаннар эмиэ бултуур буолуохтаахтар. Ол курдук оттон булт биһи бүгүн тиэмэтигэр кэпсэтиэхпит. Анатолий Попов биһиэхэ бүгүн бу иһитиннэриилээх, олус элбэх иһитиннэриилээх. Оннотон кини булт хаһаайыстыбатын уонна ураты харыстынар сирдэр департаменын салайааччытын солбуйааччы биһиэхэ бу хасырда скайп нөҥүө тахсар. Үтүө хасырдан Анатолий. Үтүө хасырдан дорообо. Үтүө хасырдан. Иһиллэбин да. Иһиллэҕин үчүгэйдик аһа дорообо. Дьэ кэпсэтиибитин хаҕылыахха то бу бастатан туран лицензияны булка көҥүл ылыы отон онлайн нөҥүө ыытыллыбыта. Ити дьэ түмүгэ хайдах быһыылаахтык аастай, хас дьон кытыннай, уопсайынан ити туһунан кылгастык кэпсээн аас эрэ. Онтон бу быйыл биһиги бу көҥүлү түҥэтиибит механизма олох улаханнык уларыйда. Окуоҥҥа саха сирин бултун хокуонугар уларыйыы киирэ. Ол иһин биһиги бу муус устар бастыы күнүттэн бэс ыйын 30 күнүгэр диэри заявкалары хомуйбуппут. Именно бу түҥэтиигэ, көҥүл түҥэтиигэ кыттар дьоҥҥо диэн. Ол онно 13 тыһыынча 600 чака кэриҥэ заявка киирдэ. Ол заявка киирбит түмүгүнэн биһиги ханнык көрүҥнэргэ, ханнык улуустарга жеребьевка нөҥүө тарҕатыы буолар диэн быһаарбыппыт. Жеребьевкатын буоллаҕына биһиги специальная программнай туох система оҥотторбуппут, хакаста. Ол это генератор случайных чисел диэн. Бу генератор случайных чисел туох бар тугу стандарты бартын барбыта көмүскэл били тугу онтон-мантан атыннык жаяхынтан көмүскэһини бартын баран турар степень защиты диэн амы улахан ылан олорор. Ону биһиги через портал государственных муниципальных услуг ити заявкаларбытын бартан хомуйбуппут. Онно хомуйан баран биһиги бэйбит бу системабытыгар нөҥүө бу жеребьевканы ыыттыбыт. Муус атырдьах ыйын иккис күнүгэр. Жеребьевка 11 тыһыынча 800 тахха заявка кытынна. Баһаам эбит. Аха, 104 лот оонньонно ити бу оройуоннарынан уонна кыыллар көрүҥнэринэн. Ол онтон тыһыынча 273 кыайыылаах таҕыста. Ити бу уопсай бултанар сиргэ, бултанар кыылларга туох квота оонньонно. Онто холобура бу кэлэр сайаапка, кэлэр жеребьевка хаһан буолары уонна чуолаан ханнык күҥҥэ диэри кинилэр хайаапка биэриэхтэрин сөбүй? Онто бу быйылгы сезоммутугар уже улахан туохпут оҥоһулунна диэххэ сөп түҥэти. Онто эһиил буолар буоллаа дьэ. Ас эһиилги сезон 2 тыһыынча сүүрбэ сылга 21 сылга муус устар бастыы күнүттэн хомуйуохпут. 2021, 2022 бултуур сезоҥа диэн. Ол гынан баран үстүттэн бу кыра туох бар, холобура ити отрицательный результат ылбыт дьоҥҥо кыра туох диэбит курдук. Ну, эрэл диэххэ сөптүк. Туох бу холобура туохтар хаалан хаалыахтарын сөп биһиттэн түҥэтиллибэтэх көҥүллэр. Тарааһынай холобура били туох даанайдарын сыыһа биэрэллэр дьоннор. Били бээлэрэ аккаастаналлар, били холобура заявкалаан бараммын ну, тал барбат буоллум диэн ылбаттар көҥүллэри. Ол иһин бу атырдьах ай 31 күнтэн били туохтар хаалбыт көҥүллэр хааллар. Оталар хаалан хаалаллар, ол ону биһиги иккистээн жеребьевкалыыбыт. Ол балаҕан ыйыгар буолуоҕа. Бу 31 атырдьаҕайын 31 күн кэнниттэн биһиги ол заяв туохтара бартын мунньан түмэн бараммыт күн аныыбыт. Иккис уну кистен жеребьевка оҥоробут. Оттон, конечно, туох уже аҕыйах буолар, били астаатак буолла. Аха, нук буолла. Били туох отрицательный заявкалар ол онно кыттыыны ылыахтара. Анатолий өссө ото бу дьэ быйыл 2-нчи сылга күһүҥҥү булт алт абылаҥа хаҕаланна диэххэ наада. Ону булчуттарга дьэ туох миэрэлэр бааллары, туох сэрэтии үлэлэр ыытыллаллары уонна уларыйыылар. Рейдилар игин буолаллар до? Ото бу билигин биһиги бу ото иттан бу кус оҕото били улаатыаҕыттан күүстээх рейдалары оҥоро сылдьабыт. Ол онтон билигин бу биэһинтэн тахха көҥүлү эй көҥүлү буруйу кэһии буллунна. Тон арааһынай буруйдар. Тон хокуону тугу срогу кэһэн бултааһыннар бу аҕыйах, но бу онтон тахха дьыала бу мировой судка барда. Хайдах буоларый бу холобура хайдах кэһиилэр оҥороллор дьоннор? Тон бу срок иннинэ бултуу хатыыллар. Сүрүннээн. Олора бу били кус эрдэ били үөскээбит куһу эрдэ бултаан ылаарылар. Оннотон көҥүлү хуох бултаабыттар бааллар. Оннотон бу билиин элбэхтик туохтук туһана хатыыллар. Били бобуллар ньымалары, ну, запрещенные способы. Ити ыстыраап ити хайдах быһылаах буолар уонна төһө суммалааҕый? Тубу холобура ити мин хитретиэм ди электромоноктары туһаналлар, световой устройстволары, фаралары туһаналлар, уонна тугунан иин транспортный тэриллэри холобура лодканнан сүүрдэ сылдьан иин ытыалыыллар иин диэбит. Ити холобура запрещенные способы диэн киирэр, итиннэ бултуур бырааба быһыллар бииртэн икки сылга иэри. Инник ньыма. Дьэ билигин кус кэнниттэн туохха көҥүл буоларый уонна улуустарынан эмиэ бу чыыһылалары эмиэ ханатыахха дьоҥҥо? Онтон билигин бу атырдьах ыйын үһүс субуотатыттан куска уонна маска төрүөр көҥүл аһыллыбыта алтынчыгар диэри. А так бу атырдьах ыйын бастакы күнүттэн кыыл табаҕа булт хаҕаланна, уонна эһэҕэ хаҕаланна. Онтон бу түүлээх кыылларбыт бултааһыннара кэлэр бу балаҕан балаҕан ыйын 15 күнүттэн. Ону биһиги бу көҥүлү уже биэрээһини хаҕалаатыбыт түүлээх кыылга, куобахха, саһылга уонна бөрөҕө. Онно манна биири этиэм этэ бу киин олох киин улууска уонна илин эҥэр улуустарыгар быйыл куобахха бултааһын бобулунна. Хай, аха, чэ хэп. Анатолий, Связка таққазыукар айха мақтал. Ото билим булчуттар дьэ бу өрөбүл күннэргэ туттуһа баттаһа, күнү дьылы баттаһа хаяннааны бултуу алты бараллар. Оннуттан туо бар сиэри туому сэрэтии үлэлэрин оттон болҕонун бараннар, тутаһан бараннар табаралар буллаҕа. Сөп, Анатолийга тиэ күнү баҕарабыт. Онтон сулустарбыт дьэ тугу түстүүллэри, бүгүн дьэ хатугунан хирдэтэммит биһиги күммүтүн Былаанныбыты, оҥостобутуй, баһаалыста гороскобу кырынаһыгы. Хой бэлэлээхтэр. Кырдьыгы дакаастыыр сыаллаах иирсээҥҥэ киирэн биэримэ, холку буоларын ирдэнэр. Кыыһырбыт санааҕар ыараханнык таллаһыма. Оҕус бэлиэлээхтэр хорсуннук баҕа санааҕын толорорго ылыс, үлэҕэ үрдүк дуоһунаска эбэтэр атын хамнастаах сиргэ ыҥырыахтара. Игирэлэр, күннээҕи сылгын тиһэҕэр тиэрдэриҥ наада, эгилитэ-бугулута суох, көнө суолу тутус. Рак бэлиэлээхтэр, бу олоххо барыта бэйэҕиттэн эрэ тутулуктааҕын өссө төгүл өйдөө, дьон көмөтө, сүбэтэ билигин туһата суох, онон тирээн турар боппуруостары бэйэҥ эрэ быһаараҕын. Хахай бэлиэлээхтэр, уоскуйан, мөлтөөн биэрэр табыллыбат, үгүһү ситиһиэххин баҕарар буоллаххына, өссө хамсан, түбүгүр, тапталгын көрсүөххүн сөп. Кыыс бэлиэлээхтэр, саҥа дьиэҕэ көһөргө эбэтэр олорор сиргин өрөмүөннүүргэ үтүө кэм, саҥа малы салаатыылаһан, туруккун өссө тупсар санааҕын көтөх. Ыйааһын. Өй үлэтинэн дьарыктаныма, үгүс үлэни тэҥинэн толоро сатыырыҥ ситиһиини аҕалыа суоҕа, тулуурдаах уонна тус сыаллаах буол. Скорпион бэлиэлээхтэр. Туругун бигэ үлэҕэр ситиһии күүтэр, ыксаллаах толкуйдамматах быһаарыыны ылыныма, түмүгэ туох да үчүгэйи аҕалыа суоҕа. Охчут бэлиэлээхтэр. Тус олоххор уустук кэм, таптыыр киһигин кытта өйдөспөккүн, бэйэ-бэйэҕиттэн хал буолбут буолуоххутун сөп. Онон кыратык тэйсиҥ, сынньанын уонна уоскуйуҥ диэн сулустар сүбэлииллэр. Чубуку бэлиэлээхтэр үлэн үгүс болҕомтону сыраны эрэйэр, күүстээх санаан хааччахтары билиммэт, оргуйар өйүҥ мэлдьи иннин диэки дьулурутар. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр эйигин ордук саныыр, сөбүлээбэт дьонтон дьалты тутун, үлэҕэр үүнэр-сайдар туһунан толкуйдуоххун наада. Балыктар бииргэ үлэлиир дьоҥҥун, дьиэлээхтэргин кытта өйдөспөккүн, үп-харчы да балаһыанньата уустук курдук. Ити курдук дьэ сулустарбыт тугу түстүүлэрин, тугу сүбэлииллэрин биһиги көрөн аастыбыт. Бу түгэҥҥэ дьэ биһиги оонньуубутун биллэрэбит, баһаалыста болҕойон олороммут көрүөҕүҥ уонна WhatsApp-пыт ситимигэр кыттыаҕыҥ. Бүгүн оонньуубут кыайыылааҕар дьэ Камилек фильмэттэн эмиэ дьэ олус диэн үчүгэй уран оҥоһуу бу дьэ сервис диэн буолар буллаа дии. Онон бу чорон моһуоннаах, харысхаллаах, дьэрэкээн ойуулаах, тэриэккэлээх чэй сылаас үүттээх чэй иһэргэ олус диэн наадалаах. Сырдааҥыга олус табыгастаах бэлэхти саныыбын мен. Оннук. Чэрэ, экраммытын болҕойон көрөбүт, ким сымса, ким түргэн, ол кыайыылаах буолар диэн өссө төгүл санатабыт. Ырыаны таба тайа оонньуубут салҕанан барар, дьэ ханнык ырыа буолуой? Биир дааны чэпчэтии оҥорбоппут. Бу түгэҥҥэ кыратык оонньута түһэбит. Онон хайаан даҕаны оонньууга кыттыҥ диэн ыҥырабыт баһаалыста толкуйдааҥ уонна сөптөөх дии санаабыт эппиэккитин ыытыҥ. Өйдөөн көрдүлэр буолуоча. Отон салгыы биһиэхэ бу дьэ спортсменнар быйылгы сылга отон бары билэрбит курдук дьарыктаныылара аҕыйах буолуохтаах. Оннука. Онтон сүүмэрдэ аан дойду үрдүнэн ыытыллар эмиэ те күрэхтэргэ хайда быһыылаахтык ыытыллалларый, ханна биһиги бу чулуу спортсменнарбыт бэйэлэрин тыыннарын таһаарыннар дьарыктаналларый, ону бартын биһиги билигин дьэ ыалдьыппытыттан билиэхпит. Скайп түҥэ сибээскэ бар. Михаил Пахомов бу хасырды биһиэхэ сибээскэ тахсар Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандалары бэлэмниир киин директорын солбуйааччы Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан дорообо. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бу спортсменнарбыт биһиги оттон сүүмэрдэммит хамаанда чуолаан буолар буллаа дии. Ханна дьарыктарын дьарыктарын саҕалаатыларый уонна оттон эбийиэктэр эмиэ тустарынан сырдатарын буоллар. Дорооборун истибит да, күндү састав сирин олохтоохторо. Биһиги спортсменнар бу пандемия кэнниттэн Россияҕа сбордар саҕаланнылар. Ол курдук була тустууктартан саҕалаатахпыла Түтрин Арыйаан, Петя Константинов, бырааттыы Копыловтар уонна да атын спортсменнарбыт биһиги аллараа Бэстээххэ баазабытыгар эрчиллэ сылдьаллар. Кинилэр былаана чемпионат России бэлэмнэнэллэр. Ол курдук предварительно октябрь ыйга Владикавказ куоракка турар. Но пока точно биллибэт биллибэт аскыла буолара. Онуттан эдэр спортсменнарбыт, тустууктарбыт молодежь первенство России Наро-Фоминск куоракка бу сентябрь ортотугар буолуохтаах. Онно кинилэр эмиэ буолаллара Бэстээххэ бары бииргэ эрчиллэ сылдьаллар. Ким легионердарбыт эттэххэ улаана Скрябин, Ньургун, Андрей, Владислав, Бекренев Андрей кинилэр буллаана Белоруссияҕа эрчиллэ сылдьаллар. Сөп. Атын спортсменнарбытыгар тиийдэххэ, дзюдоистарбыт Никифорова Ньургуяна Россия сүүмэрдэмэ хамаандатын кытта бу Сочи куоракка эрчиллэ сылдьар. Эдэр спортсменкабыт Моисеева Аина Екатеринбург куоракка сборга сылдьар кини. Боксердарбыта киирдэххэ Егоров Василий Россия сүүмэрдэмэ хамаандатын кытта Серпухов куоракка Московскай областка эрчиллэ сылдьар. Кини буоллаҕына бу сентябрь саҕаланыыта Кубок России киирсиэтэ. Кинини тэҥҥэ эдэр спортсменнар Варламов Михаил уонна Григорьев Николай киирсиэхтээхтэр Кубок России. Ото те сахабыт ыччаттарыттан сүрүннээн атын куораттарга дьарыктаналлар эбит те. Хаһан барбыттарай сорохтор оннуттан дьэ хас төһө эр кэм устата уонна те билигин ыытыллар дойду үрдүнэн ыытыллар улахан тэрээһиннэр хаһан буолаллара күүтүллэр? Кинилэр була биһи спортсменнар бу от ыйын бүтүүтэ барбыттара. Сити ухан ытын эрэнэр ведущий спортсменнар бидиэхэ. Онтон күрэхтэһиилэрбит бу чемпионат России первенство Россиялар бары бу сентябрь ыйга тураллар. Сентябрь ыйтан аҕалаан дьэ октябрьга бу саҥа дьылгылы буолуохтаахтар. Кин күрэхтэһиилэрбит саҥаланан эрэллэр. Онто холобура бу туохтар арыллаллар да арыллараллара күүтүллэр да саҥа сезоҥҥа эбийиэктэр, спортивнай эбийиэктэр уонна дьарыктар буолаллар. Биһи бу Биһи бу ил документукаһанан пока билигин фитнес-клубтар уонна тренажерный заллар диэн арыллан тураллар. Онно аһаҕас стадионнар диэн аһыллан тураллар. Бу билигин пока кэтэһэ сылдьабыт. Бу ситуация арыйбатта халлаанаттан арыллы арылларга бэлэмнэнэ сылдьабыт. Кэтэһэбит. Сөп. Ото биһиги Трофимова Сардана эмиэ бу Кисловодскай куоракка сбордуна сылдьар, кини улаана 10 июля барбыта. Онно бу 20 июля Москва куоракка Московский марафон диэн буолуохтаах, онно диэкини сүүрүөхтээх. Бэйэтин бу сылга хоҥонон көрүөхтээх. Ото уопсайынан ылан көрөр буоллахха, бэлэм хайдах курдугуй бу сахабыт спортсменнарыгар? Туруктара Бэлэмнэни этэҥҥэ бара турар, конечно, бу ситуация, пандемия улаханнык спортсменнар оҕустаҕа дии. Кинилэр булана объекттар сабыллан турар буоланнар, 3 ый устата бары таһырдьа дьарыктаналлар, оттон дьиэ ким дьиэҕэ, ким таһырдьа. Ол улахан спортсменнарга, конечно, охсуулаах буолар. Кинилэргэ иһин биир улахан спортивный объекттар наадалар, винтар, дьарыктанар киэҥ үчүгэй площадкалар наадалар, сүүрэр иһин, ол иһин иһин биир улахан спортсменнарга охсуулаах буолар ити ситуация. Оттон ону диэбэккэ бу дьарыкпытын саҕаламмытыттан дьарыктана сылдьаллар. Көҥүл тустууга оттон эмиэ этэн аһарбытын курдук эмиэ дьарык буола турар эбит. Онон бу чугаһынан буолар тэрээһиннэр, күрэхтэһиилэр ханна уонна хаһан буолалларый? Бу билигин чугаһынан первенство России молодежка Наро-Фоминск куоракка буолуохтаах сентябрь ортото. Онтон чемпионат России тиэппитин курдук Владикавказ куоракка октябрь ыйга күүтүллэр. Тон пока точно биллибэт хайдах буолара. Инникитин онно өссө туох былаан баарый бу спортсменнарга, сүүмэрдэммит хамаандаҕа? Спортсменнар спортсменнар бу күрэхтэһии хайдах буоларыттан дьарыктана сылдьаллар. В принципе, по плану эрчиллиилэр бара тураллар. Ол курдук эмиэ охчуттарбыта киирдэххэ Артахинова Степанида, Новгородов Николай ити Россия сүүмэрдэммит хамаандатын кытта эмиэ сборга сылдьаллар Алексин куоракка. Режиссербут Баланец Владимир эмиэ Алексин куоракка Россия сүүмэрдэммит хамаандатын кытта эрчиллэр. Ити ведущай Дмитриева Алена эмиэ ол курдук сүүмэрдэммит хамаанданы кытта эмиэ Алексин куоракка баар. Оттон основной биһи эрэнэр спортсменнарбыт бары эти сүүмэрдэммит Россия сүүмэрдэммит хамаандатын кытта эрчиллэ сылдьаллар. Сибээскэ баарбыт, доруобуйалара этэҥҥэ, дьарыктана сылдьаллар. Михаил Дмитриевич баһа быһа бааска такал жуккар айыха махтал. Спортсменнар оттон эн эппитин курдук дьэ бэлэмнэрэ киэҥ, былааннара киэҥ эбит, бэлэмнэрэ даҕаны хин үчүгэй диэх хөп. Туруктара онон биллэн турар биир дойдулаахтарбытыгар спортсменнарга хитиилэри эйиэхэ эмиэ үлэҕэр бары үтүөнү баҕарабыт. Кылгас реклама тохтобул кэнниттэн хайата даҕаны биэриибитин салгыы ыытыахпыт, биһини кытта бииргэ буолуҥ. Пожар всегда возникает внезапно, поэтому знать, как действовать, должен каждый. Сообщите по телефону 01, с мобильного 101. Закройте все окна и двери. Соблюдайте Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр Өссө биирдэттэн биһиги барыгытыгар үтүө сарсыарданан диэн эҕэрдэбитин ыытабыт. Аламай күҥҥэ өссө биир саҥа чааска бары бииргэ үктэннибит. WhatsApp-тар иһитиннэриилэр бааллар күндү ийэбитин Лидия Пантелеймоновнаны, эдьиийбитин Лидия Афанасьевнаны үүммүт үтүө сарсыарданан эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Ыалдьымаҥ, куруук үөрэ-көтө сылдьыҥ, таптыыбыт, сырылаччы күүскэ да күүскэ сыллыыбыт. Эҕэрдэни кытары Настя, Заряна уонна бу Проня илдьиттэрин ыыппыттар. Өссө биир эҕэрдэ баар, күндү балтыбытын, эдьиийбитин Өлүөхүмэ оройуонуттан Киндигир нэһилиэгиттэн төрүттээх, Намҥа билигин олорор балтыбытын, эдьиийбитин Габышева Надежда Федоровнаны үбүлүөйдээх 65 сааһынан эҕэрдэлиибит. Бары үчүгэйи баҕарабыт. Намтан эдьиийиҥ Мария, балтыҥ Вера эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Олус үчүгэй абый тэллэйэ диэн бүгүн сир астаабытын ыыппыт. Бу 94 нүөмэри көрүөххэ. Экраҥҥа көрдөрүөххэ иҥэрэ бу дьэ абыйтан биһиэхэ хаартыска көтөн кэллэ. Номно буһарбыт быһылаах ууга тэптэрэ турар. Олус үчүгэй бу масленок. Ити курдук оттон дьоннор бары оҥостон бу өрөбүллэргэ эн хирасты бараҕын дуу? Ото барбыт киһи айылҕа уопсайынан талаһабын аҕайа. Онон Аҕыйах да кэм хаалла дии, Хонуктаан да буолбакка күннэн бараммын сир астаан, сынньанан. Санааны саахылаан кэлэр олус үчүгэй буолааччы. Онтон дьэ ырыабыт, оонньуубут күргүмнээхтик бара турар дьараас. Эппиэт бөтө киирэр, араас эппиэт бөтө кэлэр. Бу Петр Кулаковскай эн биһикки иин диэбиттэр. Ол буолбатах. Лэкиэс ырыата диэбиттэр. Бэйэм ырыабын таайтара турар Ол эрэн оттон сөптөөх эппиэти биһиги күүтэбит. Анастасия Варламова репертуарыттан ырыа дуо диэбиттэр. Онон дьэ бу ребуспутугар кыттыҥ, ырыата таайыҥ баһаалыста сибиди көрдөрүөҕүҥ эрэ көрөөччүлэрбит эмиэ сураһаллар, биһиги эмиэ оонньуохпутун баҕарабыт көрдөрүҥ диэбиттэр. Онон дьэ ырыаны таба таайыҥ уонна эппиэттэй ыытыҥ. Дьэ номнуо күһүммүт чугаһаан оскуола оҕолоро билигин дьэ оскуолаҕа бараары бэлэмнээх сылдьаллар буолуохтаах. Онуттан ахтылҕаннарын таһааран даҕаны бу доҕотторун кытта көрсөр түгэннэрэ чугаһаатар чугаһаан иһэр буолуохтаах. Онтон оскуолаҕа төрөппүттэр бу оҕолорун бэрийэн, бастакы кылааска барар оҕолор эмиэ оттон элбэх буолуохтаахтар. Бу бэҕэһээ этэн аһарбыппыт курдук сүүрбэттэн тахса тыһыынча оҕо оскуолаҕа бастакы кылааска барар эбит. Онон бэлэмнэнии хайдах буола турарын, онон элбэх оҕолоох ыалларга бу эмиэ бэйэтэ туспа. Анал көмө бөҕөтө баар, улуустарга араас тэрээһиннэр ыытыллаллар эбит. Ол туһунан биһиги биир идэлээхпит кэпсиэҕэ, сюжетка көстүөҕэ. Күн күбэй ийэ Матрена Филиппова дьиэтэ оҕо чугдаар саҥатынан туолар. Чурапчы ыалын күнэ-ыйа кэнчээри ыччаттарыттан тахсар. Билигин ийэлэрэ Матрена кырачаанын көрөн олорор, онтон икки улахан оҕону оскуолаҕа тэрийэргэ кырата суох үп ороскуоттанар. Быа тарыйан суоттаатахха, биир үөрэнээччигэ саҥа форма, таҥас-сап кэтэрдэргэ, суумкаларга, үөрэх тээбиринин буларга аччаабыта 5-6 тыһыынча баранар. Элбэх оҕолоох ыалга онон компенсация көрүллэр. Социальнайга докумуон түһэрэммит школьнай формаҕа сыл аайы көмө ылабыт. Онон биһиги ылабыт оҕолорбутугар школьнай формаларын, үөрэнэр тэриллэрин, ол иһин наһаа көмөлөөх, туһалаах диэммин этиэхпин баҕарабын. Бу докумуон түһэрээппитин кытта сразу хаччыта көһөр, ол наһаа абыраллаах. Оҕону оскуолаҕа тэрийэргэ судаарыстыбаттан көмө социальнай харысхал салааларынан бэриллэр компенсацияны тиийинэн олоруу алын кээмэйигэр тиийбэт дохуоттаах үс уонна онтон элбэх ыччаттаах ыалларга үллэриллэр. Харчынан өйөбүл суумата биир үөрэнээччигэ 3 6 мөһөөхтөн тахса буолар, сылга биирдэ төлөнөр. Ааспыт 2019 сыл түмүгүнэн биһиги улууска уопсайа 693 ыал 5 мөлүйүөн 437 тыһыынча суммалаах көмөнү тутан олороллор. Быйылгы 2020 сыл бастакы аҥаарыгар 101 дьиэ кэргэҥҥэ маннык көмө оҥоһулунна. Заявлениены Е-Якутия порталынан мои документы нөҥүө эбэтэр бэйэбитигэр управлениеҕа эрдэттэн приемҥа суруттаран кэлиэхтэрин сөп. Элбэх оҕолоох ыаллар үөрэнээччилэрин оскуолаҕа тэрийэргэ диэн бу сылга 120 мөлүйүөн тыырыллан турар. Мантан бүгүҥҥэ түөрт аҥаар тыһыынча ыалга аадырыстанна. Онон оҕолор саҥа суумка сүгэн, форма кэтэн оскуолаҕа тэбиниэхтэрэ. Екатерина Мосова, Ньургуяна Осипова, Александр Адамов, Чурапчы, Дьокуускай. Отон дьэ бу олоҕу-дьаһаҕы били олохпутун тупсарар дьэ 21-с үйэ техникалара бииртэн биир тахса тураллар. Ол курдук эн саамай туттар дьэ дьиэҕэ баар тэрилин туоҕуй? Бытовой техника. Бу хаһайкаҕа тон биллэн турар бу күн аайы уборка, дьиэ сууйуутугар көмө буолар, то пылесос болар булаа дии. Биир бэйэм оннук пылесос анаан минэн ылбыт пылесоһум суох эрээри бу былааҥҥа бар. Араас насадкалаах билин пылесостар баалар. Олох түннүгү да хуйаллар, ол түннүгү хуйар туохуна били кафель икки кытары били хараарбытын бартынан сотон итии унан сотон ылаллар. Сүүрэ хажар төгүрүк пылесос эмиэ бар. Мен ону ылан көрөх. Программалаан кибиһэҕин бу маннык тем бириэмэтин туруораҕын. Оны жиэгин үөрэтэр ди бастаан. Бастаан үөрэтэр. Кэрийэр. Ола били маннык Тугара кыл. Кыл курдук, ыт оҕотун курдук кэрийэр үһү жиэгин бартын, туо бар бунуккун бартын үөрэтэр, остуолун ханан турарын, компьютерна столун, жыбаанын, уопсайынан туох бар жиэҕэ бар эттиктери бартын үөрэтэр эбит. Онтон же бартын олох уулаан каян сууян кирен. Суох кэмгер ону хааларын кэбиһэҕин, ону кэлбитиң ыраас чиятын. Ааттыаххын ин хөпөбүт. Ону мен биир табаарым Золушка диэн ааттаабыт. Оттон бээтигэр эмиэ өттөөх аат болар буллаа же. Онто пылесос эмиэ били былыргы пылесостар баалар ди маннык. Былыргы боло доттон пылесостар уһун уһун шлангалаах. Уһун. Ону мен буллагана тоққа туттабын. Биле таңаһы суулур бар маны пакетка угабын, эмиэ туспа лайфхак. Онно барагын. Пылесос бара. Бэйне баронда. Бэйне баронда, пылесос бара буллай. Онно баттарабын же салгынын кып кыра болан маннык кам тутан кебеһер. Оннука эмиэ отон Нима болар булади. Мен онно эмиэ нук былыргы биле уһун укта пылесоспунан масынабын биле химчистка инже бар баппын. Каратыкыдык биле ары инчага йогос керин хорон сотан бараммын олох чөй батык ыпырасканы алан суян сотан кәбе. Жатон Борислав Степанов биһиэхэ бу пылесоһу туханан хайдах лайфхактары туханыахха сөбүй олохпутун чэпчэтиэххэ сөбүн тухунан кэлэр устууга көрүөххэй. Дәрдеме саданын күндү теокран көрәшләре, күндү сахам сирен автақтыра. Бүгүн бир интерехине бай эми жаллыгы көдөрү хумара нехе. Эскөтүн оттон ханнара киһи элита хатан тиибет сиригер, киһи хатан биле харбан ылбат сиригер өлбахпа быыл бар болор, холобуруттан ас тобого туара семишка даан тобого болун, аны улдааны билигин биһиги илибитинен маннык каракый портативный тоҕор пылесос аган көрүк. Дәрә окудук биһиэхэ наада маннык бытыкка хата, наада биһиэхэ биллэн турар фен. Бу феннен бүгүн биһиги пылесос аган көрүк. Эрихинке оннааты бу маннык каракый таңас курдук материал бу маннык бүтүн бүйрөк көпүрү. Дәрә туугuna мутидя. Бары билер курдук бу фен хайда хуллириди. Бу анан үрер, манан халгыдан абарырды. Аны уланы биһиги билин туханаммыт дэвид пылесос оҥоро бутар хаам улахан нимата бу хыджыр болар. Ол курдук оттон бастан таңаспытын маннык урабыт. Маннык бөлүүбүт холобур оборор сирин. Маннык бөлөн бараммыт эрихинкернен тутарыхтаахпыт биһиги. Дәрә маннык курдук болла. Маннык курдук болла хэп. Антон булаттан бытыккабытын Бэйэхэ бу төбөтөр наада, төбөтө бу оруунна бу мин бэйэм фемма хэптибэхэр курдук бытыккана. Бэйэхэ бачча курдук хэптибэхэр манны тутабыт. Оны билден турар мындыктырын холбуктаах бу подеволка. Оны бастан берекелен көрбүт, осынан үллиир дүллээбэт деди. Үлелиир. Мантыгабыт үлелиир, билигин булаан биһиги бөхпүтүн кытары кийсен көрөр. Була билигин те бастыкы тест оҥоробут. Бу ари улахан хаус кил болар, ари улахан хаус бөх болар, оны хатаан өскөтүнэн биле буаннык киһи кырас паайыги хатаан холур литна харбаабат тиэ ол харбаабат улахана буаннык ичү байтирилнен оборон көрөк. Ичи курдук бир даҕаны туу хаалларбата, улаханнык орулаабакка даҕаны ылан бартын оборон биһэ. Тоҥула билигин ари дьиняхти олоххо болу буоларын курдук маннык киһи аһын тобоҕон үрдэҕин товар товар дии астыдыран ону биим буоннукпутун эмиэ киһи тиийбэт сиринэн бу оҥоһукпутунан дьиэтээҕи пылесоспутунан оборон көрүөхпүттэрэ. Хэтэр долгуйабын аай дьэ. Олох олох көрөн биһим бу биир даҕаны кыыппах илиис хаалбата. Тигин да бу маннык курдук бу барта онначы бу аччыга маннык буолар мана улаан эһигиттан ыллыгытан тоҕон биһэҕит оннуттан өскөтүн феҥҥит улахан буллаҕына эһиги биллэн турар эмиэ быдан күүскэ барар буолуо бу миэнэ каракей чукурушка тананна тэһэ баарынан уол бэкки кииристэ яханаар ким да барыстар үлэлиир эбит манан туһаныаххытын сеп оннутан хитиһилээх күнү баар он хас биирдии Ти курдук туох эбитти фен наада бит. Онна били бутылка, пластиковая бутылка төрдө. Влажный салфетка. Дьэ кыдьыктааны Борислав олох күнтэн күн табыгаһа туга толкуйа диэххэ сөхтөрөрө элбээн иһэр. Онон дьэ инникитин даҕаны өссө элбэх интэриэһинэй устуулары баҕарабыт. Оннотон билигин бу республикабыт төрдүнэн арааһы оҥорор дьон эмиэ баар. Оннотон инникитин эмиэ барара буолуо. Оннук буолуо. Дьэтон биһиги оонньуубутун өссө төгүл хатылыахха. Баһаалыста экраҥҥа көрдөрүөҕүҥ эрэ ырыаны таба таай диэн ребус таайса олоробут. Дьэ бу эмодзи нөҥүө эһиги ханнык ырыа буоларын баһаалыста таайыҥ, толкуйдаан бараҥҥыт эппиэти ыытыҥ манна биһиэхэ Кирилл Матвеев диэбиттэр, ол эрэн сыыһа таптал баар бу сиргэ диэн ырыа диэбиттэр, ол эрэн чулаан ханнык толорооччутун кимин ыйбатахтар. Өссө салгыы ханнык ырыа диэбиттэрий? Нууччалыы ырыалар эмиэ айбыттар, ол эрэн бу сахалыы ырыа доҕоттор. Сахалыы ырыа буолар. Биллэр, оттон мелодист, ол биһиги чулуу убайдаатыр убайбыт диэххэ наада, ытыктанар киһи бу айбыт ырыата буолар. Биллэн турар, туох баар народнай артыыстар, биллэр-көстөр толорооччулар бу ырыаны ыллыыллар. Кинилэр нууччалыы эттэххэ визитнай карточкалары буолар. Ото бу телефоммүтүгэр эрийэллэр күнү доҕоттор санатабыт, баһаалыста биһиэхэ телефоммүтүгэр эрийимэҥ, эһиги WhatsApp эрэ ыытыаххытын сөп. Отон сарсыарда киһи биллэн турар бастакы уочарат суунар, тараанар, онтон аһыыр, онтон хэрээккэлиир, оннотон үлэтигэр аттанар буллаҕа дьэ. Биһиги көрөөччүлэрбит, үгүс көрөөччүлэрбит бу үлэлэригэр аттанаары билигин ыксыыга сылдьар буолуохтаахтар, онтон биһи биэрибитин эмиэ көтүтүөхтэрин баҕарбат буоллахтарына, эһиги бу экраҥҥа көстөр QR-код нөҥүө телефоҥҥутун сыһыараҕыт уонна тон ютубка баар буолан хаалаҕыт. Салгыы тон сайтка да киирэн көрүөххүтүн сөп, НБК онлайн да киириэххитин сөп, ханна баҕар биһигини илдьэ сылдьаҥҥыт көрүөххүтүн сөп. Билигин салгыы Сайдар сайын диэн биһиги хэштегпытын туһанан үгүс элбэх хаартыскалар күнтэн күн киирэ тураллар, эбиллэ тураллар, ону дьэ көрөн ааһаҕыт. Ити курдук өлгөм астаах дьэдьэннэри кытары ыыталлар эбит хаартыскаҕа. Онон сайдар сайын диэн хэштеги туһанаҥҥыт биһиги ватсаппытыгар да ыытыаххытын сөп, инстаграмҥа дирекпытыгар уонна уопсай бэйэҕит бу аккаунтуттан таһаарбыт хаартыскаҕытыгар сайдар сайын диэн хэштеги туһаннаххытына биһиги хайаан даҕаны булан ылыахпыт уонна эфиргэ таһаарыахпыт. Салгыы ыалдьыттарбыт биир-биир оттон биһиэхэ сарсыардабытын киэргэтэн сарсыардабытыгар элбэх иһитиннэрии кэпсээн бу дьэ тахсаллар скайп нөҥүө. Билигин бу скайпынан көрөр буллахпына дьэ бу түмэлгэ турар быһалаах хомус түмэлигэр. Дмитрий Бестинов аан дойдутааҕы хомус түмэлин директора биһиэхэ сибээскэ тахсар. Дьэ Герман Гаврильевич Бурцев дьэ бу тарбахха баттанар биир хомус оҥорор уустартан норуот маастара. Кини дьэ быыстапката буолаары турар эбит. Ол туһунан сырдатыа. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан турабыт. Үтүө сарсыарданан. Саҥа күн ытааччылара. Арыйда көстөр хоустук турар сеп. Бу жа Герман Гаврильевич бэйэтэ аҕа көлүөн уустарыттан биирдэстэрэ. Дьэ кини хомуһун оттон бу хомуһу тардааччылар талан ылан, дьэ хакаастаан элбэхтэ туттубут буолуохтаахтар. Оннук өпкө таан айтатын бу биһиги быыстапкабыт бэйэтэ эмиэ бэлиэ түгэннэр сибээстээн тэриллэн эрэр. Бу быыстапка биһиэнэ бу Герман Гаврильевич күн бэҕэһээ 75 сааһын туолла. Онтон бу бары билэрбит курдук быйыл биһиги республика төрдүнэн бу дойду төрдүнэн аҕа дойду аҕа дойдуга кыайыыбыт туһугар Кыайыбыт 75 сылын бэлиэтиибит, оттон Герман Гаврильевич ол кыайыы сылын оҕото буолар. Онон биһиги быйыл бу өрөгөйдөөх үбүлүөйү төһө даҕаны бу хааччахтаах да кэм буоллар, бу тарбахха баттынар, онон бу билигин республика үрдүнэн аҕа көлүөнэ хаастаах тимир уустардан уустарыттан биирдэстэрин бу быыстапка арыйыахпыт. Герман Гаврильевич быыстапката дьэ хаһыс сылтан туруоҕай, туох ханнык үлэлэри көстүөхтэрэй, баһаалыста көрөөччүлэргэ сырдатыахха, хайдах көрүөхтэрин сөбүй? Бүгүн мин көрөөччүлэрбэр олох этэргэ дылы эксклюзивный выставканы оҥоруохпун баҕарабын. Онлайн выставка диэ. Онлайн выставка, ону таһынан өссө бу тыаһын ууһун иһитиннэриэхпин эмиэ баҕарабын. Биирдиилээх хомустар диэннэрин, оттон бу манна музейга кэлбит дьон төһө да музейга илэ көрөн тураннар сорох ардыгар бу техническэй өттө кыаллыбат буолан, оннук тыаһы ууһу кыайан биэрэр кыах кыах күүс суох буолар. Ол гынан баран бүгүн мин хайдах даҕаны бу республикаттан бүтүн республика үрдүнээҕи музей музейы көрөөччүлэргэ дьоһун выставканы бэлэхтиэхпин баар. Оттон бу выставка биһиэнэ Герман Гаврильевич 75 сааһа диэн бэлиэтээн эттим. Кини бу аан дойдутааҕы хомус түмэлин киинин фондатыгар 11 хомуһа баар. Ол курдук кини хомустара бу кини уһаммыт араас кэрдиис кэмнэриттэн түмүллэн, уонна бу уосайынан уһанар идэтин иһин көрдөрөр ис хоһоонноох диэммит биһиги бу арыйан бүгүҥҥүттэн саҕалаан туруорабыт. Бу выставка биһиэнэ кылгас болдьохтоох, ол курдук бу бүгүн туран баран туохха балаҕан балаҕан ыйын 3 күнүгэр дылы дьон көрүүтүгэр туруоҕа. Көрдөрүүгэр. Аха, тардан көрөҕүн да, Дима? Билэн кылгастык хомустары көрдөрүөхпүн баҕарабын көрөөччүлэрбэр. Бу курдук бу бүгүн эһиги көрүүгүтүгэр 11 хомус турар. Бу бастакы хомус биһиги былырыын хомус аан дойдута хомус күнүгэр хэтинньи 30 күнүгэр тугу тэрийэн ыытан турабыт. Монгол хомуһун тилиннэрии туһуна акция ыытан турабыт, онно бу хүрбөччө саха сирин уустара кыттыбыттара. Бу уустар кинилэр бу монголлар күн бүгүн хомустарын хүтэрбит онон туйдарын хөргүтэ хатыр норуот буолаллар. Онон биһиги былырыын бу республика уустара бу акция кыттыган сүрбөччө уус, ол иһигэр Герман Гаврильевич биир бастакына бу маннык хомуһу оҥорон, бу Хелфур диэн ааттаах, бу маны биһиги бу уһаммыт сүрбөччө уус хомуһуттан үгүс аҥарын барытын общественный филиалбытын Монголияҕа ыытан турабыт. Онтон бу биир аҕыйах хомус хаалбыта, ол хомустан бу биирдэстэрэ быыстапкаҕа Герман Гаврильевич киэнэ бу Хелфура турар. Кини сүрүн уратыта хайдаҕый, туоҕа үлэтигэр оҥоһуктарыгар ньымата хайдаҕый? Табаттан биһиги бу выставкабыт аатын «Насыщая его магическим музыкальным звуком» диэн бэйэтин эппит тылларыттан ламмыт ааттаан оҥорон эрэбит. Онуттан бу уһанар ньымата диэн эттэххэ, оттон кини бу Амынньыкы Николай Петрович Бурцев, онуттан Иван Федорович Захаров Кылыдьыын кэннилэртэн кэлбит таҕа көлүөнэ хаастаах уус буолар билигин. Ону бу күннүнэн кини традиционный хомустарын оҥорор эрээри, бу выставкаҕа биһиэссе кини экспериментальный оҥоһуктарын эмиэ таһаартаатыбыт. Холобура, бу өскөтүн биһиги билигин традиционный хомуспут биир тональныһынан, биир тыаһынан тахсар эбит буоллаҕына, бу экспериментальный хомуһа киниэнэ бу тональныһан уларытан биэрэн, бу тылын кыбытыытын хамнатан, мөлтөтөн, ол аайы бу хомус тыаһа уларыйан иһэр. Оннук курдук бэйэтэ эмиэ бу идаа үчүгэй экспериментальный хомустар оҥорбута. Ол хомуһа бу холобура бу көрөҕүт. Манна курдук кини манна курдук кини биир хомуһа баар буолбата, биһиэхэ өссө бу иккис хомуһа. Ити холобура буруһууна ньыматынан ыга баттаан оҥорор хому тыаһы уларытар хомус, оттон бу холобура бу тулатынан бу ньаалбаан иитин курдук гынан баран бу хатарыллыбыт кэриэтэ кытаанах тимиртэн оҥоһуллубут, ол тимир күүһүнэн бу эмиэ туга бу этэргэ бу иннинээҕи тимирин киһи айаҕар даҕайар тимирин бу маннык зазорун кыччатан улааттарын билэн эбит. Мин хаҥа көрдүм ээ маннык хомустары. Көрдүм ити. Билигин оттон инник ньыманан туһананнар өссө оҥороллор ду эдэр маастардар иин туох көрөтөр? Уосайынан бу саха бэйэтэ улаханнык туохха барытыгар наһаа интириэһиргиир уоннаттан бу тугу эрэ саҥаны айбыт туппут киһитин хүндээн мындыр норуот. Ол иһин кинилэр постоянно бу саҥа көрдөөһүннэри, саҥа арыйыылары оҥороллор. Онуттан Күн бүгүн холобура бу эдэр да уустарга кинилэр саҥа көрдөөһүннэрин оҥороохуннара ол онтулара тохтообот. Билигин биһиэхэ манна билигин көрдөрүүгэ суох гынан баран Герман Гаврильевич, Иван Кононович Колодезников уонна Альбина Михайловна Дегтярева үһүн бу кынаттыыр хомус диэни оҥорон тураллар. Уонна бу хомуһу кинилэр патеннаан тураллар. Ол кынаттыыр хомус ытыран баран бу хайаабакка хомуһу туппаккара оонньуур хомуһун ити этэллэр. Хомуйуох иһин ол пока биһиэхэ билигин быыстапкаҕа киирэ илик. Онтон биһиги кэнэҕэски өттүгэр кэтэһэбит, оннук хомус эмиэ киириэ диэн, онно дьон көрдөрүүтүгэр биһи таһаарыахпыт диэн. Билигин төлөпүөҥҥүн ууран баран биһиэхэ хомус тардан көрүөххүн сөп дуу, Дима, оннук кыах баар дуу? Баар, билигин мин эһиэхэ бу Герман Гаврильевич оҥорбут хомустарыттан чуолаан бу Герман Гаврильевич уосынан 1900 1991 сыллаахха международный хомус аан дойду конгреһы ыытыллан турар. Ол конгресс кыттыылааҕа уонна 2011 сыллаах конгресс эмиэ кыттыылааҕа уонна онно эмиэ кыайыылааҕа. Ону бу кини бу 2011 сыллаахха оҥорбут хомуһун көрдөрөбүн эһэ көрүүгүтүгэр бу. Бу үс удьурхайга үс хомус бу үс араас тыастаах хомуһу түмэн оҥорбут көрдөрбүт. Оннуттан бу ол конгресс эмблемэтин бу кини таһыгар түһэрбит. Оны бу баарыл. Аха, чара. Пожалуйста, стиэҕиҥ. Хомус тыаһынан бу сырдабытын киэргэтэр. Истер жолга тигистибит. Бу кини бастакы хомуга. Аха. Ити хайдах тыастаах истиэний? Ити арыйдаан намыһах сөм тыастаах хомус диэн ааты кыһап тыла ымнаҕас уонна тыына ол оннугар тыына уон. Оттон бу билигин арыйдаҕына атын тыастаах хомус кэлбитэ буолуо диэн хэрээбин, онон билигин эһиҥи Борис диэххэ кини хайдах тыастааҕын. Бутун Испирден сөзүгүн композицияттан кылгастыбан Оннуттан бу билигин эһиги сиигэр өссө үһүс хомугун эмиэ баарабын. Бу арыйдааны үрдүк тыастаах буолла. Тими ити хомуспут эмиэ арыйдан намыһах тыастаах буолла. Ити уу тыаһын таһаараганда. Күөрэгэйдэтии ньымата диэн буолар, оннуттан хас биирдии киһи хайдах ылынан истэриттэн уосайынан хомус тыаһа айылҕа тыаһын дьүһүйэн тыаһатааһын диэн буолар, онно тугу көрбүтү тута хоһуйааһын диэн буолар. Биллэн туран, оттон манна бу хомус үөрэх кэлин бу хомус сайдан истэҕин аайы кинини үөрэтии методиката эмиэ хайдан иһэр, ол курдук бу оонньооһун ньымалара эмиэ уларыйан иһэллэр. Оттон тупсан уларыйан буолду, тупсан элбээн элбээн иһэллэр. Оттон бу мин билигин эһиэхэ бэйэм хайдах ис туругум баарынан тута хоһуйун оонньоон көрдөрдүм. Эн уу Миэхэ миэхэ уу буолбатах, миэхэ тыал үрэрин курдук. Миэхэ уу тыаһын курдук иһилиннэ. Тыал курдук. Сөп Дима, бу сырдыттан биһиэхэ олус үчүгэйдик бу выставка туһунан хырдаппыккар. Өссө төгүл аһдапыаххар чыгылабытын? Выставкабыт биһине бүгүн бүгүнгүттэн аһыллар уонна балаҕан ыйын үс күнүгэр диэри үлэлиир. Онтон музей уопсайынан бу от ыйын аҕыс күнүттэн ыалдьыттары көрсө олоробут. Биһиги бу манна муҥутаан биэстии киһинэн киллэрэбит. Биллэн туран, оттон бу билэн хааччахтаах кэм буоларын быһыытынан итинник хайаан даҕаны ирдэнэр. Уонна оттон хайаан даҕаны бары мааскаҕытын умнума. Сөп. Сөп. Дьон интэриэһин өтөн тарпыт буолуохтаах, онон хайаан даҕаны биһиги Сахабыт сирин олохтоохторо Дьокуускай куоракка билигин ыалдьыттыы сылдьар дьон-сэргэ кэлэн тиэннэр көрүөхтэрин сөп. Оҕолору даҕаны илдьэн көрдөрөргө олус эмиэ интэриэһинэй буолуохтаах. Оскуолаҕа киириэх иннинэ бу дьэ түмэллэри кэрийэн, бэйэҕитин билиигитин оҕолор билиилэрин хаҥатан эмиэ оннук тоҕоостоох кэм үөскүүр эбит. Сөп отон дьэ бу хомус тыаһынан абыланан абылаҥар уйдаран салгыы биэрибитин ыыта иһиэххэйин. Ото WhatsApp ситимин санатабыт өссө төгүл биһи күндү көрөөччүлэрбитигэр бу экраҥҥа лара тахсар түлүпүөммүт нөмэригэр илдьиттэргитин, бэйэҕит сонуннаргытын үлэсиэххитин сөп уонна оонньууга эмиэ кыттыҥ диэн ыҥырабыт. Бу оонньуубут кыайыылааҕын бэрт сотору кэминэн аҕыйах уонча мүнүүтэнэн быһаарыахпыт. Администратор хайаан даҕаны билигин кыайыылааҕы сотору кэминэн быһаарыаҕа уонна булуоҕа уонна быһа эфиргэ тахсыахпыт. Бэҕэһээҥҥи курдук табылыннаҕына кыаллар буллаҕына дьэ биир бастакынан биһиэхэ сөптөөх эппиэти ыыппыт саамай болҕомтолоох көрөөччүбүтүн кыайыылааҕы быһааран бараммыт аҕас эфиргэ сибээскэ тахсан Оонньуубутун өссө хайыахха баар этэ. Бу кыайбыт киһи ыллаатаҕына эрэ бирииһилэр диэн өссө условиялаан бириэххэ баар этэ. Условиялыахха инники туохтарга онуттан эрдэттэн этэн баран буллаҕа дии. 9 чаастан тиэргэн биэрии үгэс курдук тахсыаҕа. Бүгүн дьэ туох интэриэһинэй, туох сүбэ ама баарый диэн эмиэттэн Софья Наумова эмиэ биримнэҕин сылдьар булуктаах. Онон эһиги хайаан даҕаны көтүппэккэ көрүҥ уонна бу Инстаграм ситимтэн миигиттэн тус бэйэбиттэн эмиэ ыйыталлар дьэ дьон-сэргэ тиэргэн биэрини көтүттүбүт, бу оҕолорбут телевизортан тэйбэттэр дииллэр, ону хайдах көрөбүтүй диэн эттэхтэринэ Утран ВК диэн YouTube каналга киирэҕит. Билигин кылгас реклама тохтобул. Атырдьах ыйын сүүрбэһис күнэ хас биирдии оттон биһиги көрөөччүлэрбитигэр, кинилэр дьиэлэригэр, уонна тус бэйэбитигэр биһиэхэ эмиэ сырдыы, чаҕыл күннээх үөрэ-көтө көрүстэ диэххэ сөп. Онон барыгытыгар үтүө сарсыарданан эҕэрдэ буолуохтун. Үлэ нэдиэлэтэ тономнуо түбүктэнэн эрэр бүгүн чэбдик чэппиэр атырдьах ыйын хүрбэ күнэ бириэмэбит аҕыс чаас 31 30 мүнүүтэ буолла. Дьэ оннотон биһиэхэ күммүт дьылбыт туруга бүгүн хайдаҕый? Бу туһунан эмиэ интириэһиргиир дьоннор бааллар. Болҕойон экраны көрүҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн температура бүгүн киин улуустарга күнүһүн 15-16 градус сылаас. Илин эҥэр 16-18, соҕуруу сытар улуустарга 17-19 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 17-19, Өлүөнэ ылын тардыытынан 15-16 градус. Арҕаа улуустарга 19-23, Халыман сытар улуустарга 5-9 градус сылаас. Дьааҥыга 4-9, хотугулуу-арҕаа улуустарга 6-11 градус күнү сата сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар быстах ардыыра күүтүллэр температурабыт бу сарсыарда 8 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 745 миллиметргэ тэҥ. Уонна күнү сата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Уонна күнүскү температура 15-17 градус сылаас диэн күнү дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Республикабыт үрдүнэн оттон күн-түүн саҥа сонуннар тиһиллэн күммүтүн оттон эмиэ интэриэһинэй оҥороллор булаа дьэ. Дьэ ол курдук культура волонтердара диэн бу тэриллии баар эбит. Я помню диэн аҕа дойду улуу сэриитигэр анаммыт өйдөбүнньүк сирдэр, мемориаллар, буойуттар көмүллүбүт сирдэрин көрдөрөр электроннай карта оҥоһуутугар ылсыбыттар эбит. Интерактивнай Google картаны Улуу Кыайыы 75 сылын Арассыыйа хас биирдии региона бэйэтин территориятыгар оҥостор. Биһиэхэ пааматынньык туһунан иһитиннэрэллэр, хаартыскатын ыыталлар, олоҕу картаҕа киллэрэбит, улуустар бэйэлэрэ эмиэ киллэриэхтэрин сөп диэн этэллэр. Интернет мөлтөх сиригэр биһиги көмөлөһөбүт дииллэр. Номнуо Ленскэй, Дьааҥы, Уус Маайа, Булуҥ улуустарын кытары үлэлэһэн олоробут диэн биллэрэллэр. Салгыы Щукин аатынан театральный институт устудьуоннара билиннилэр. Ол курдук дьэ Москватааҕы Евгений Вахтангов аатынан Государственнай академическай театр иһинэн үлэлиир Борис Щукин аатынан театральный институкка Саха сирин култуураҕа министерствота 500 устудьуону целевой үөрэххэ ыытта. Ол курдук 5 миэстэ баарыгар Саха сириттэн 4 уонна Хабаровскай кыраайтан биир абитуриент дьэ талаллан бардылар диэн этэллэр эбит сөп. Сүүмэрдээһин түмүгүнэн Анастасия Аверина, Мария Карнышова, Дмитрий Окороков, Шохруз Шепелев уонна Александр Колесников курдук дойду биир сүрүн институтугар биһиги биир дойдулаахтарбыт үөрэнэр кыахтаналлар эбит. Шепкин онтон института дьэ олох сахалары саха театрын артыыстарын артыыстара эмиэ онно үөрэнэ сылдьаллар. Онтон онтон кынаттанан тахсыбыттара. Оннук это бу Щукин аатынан эмиэ театральный институтка эмиэ дьэ сүүмэрдээһин эмиэ бэрт күргүөмнээхтик, үрдүк таһымнаахтык ааспыта бэлиэтэнэр. Онно этин аһарбыппытын курдук түөрт саха иһириттэн бу абитуриеннар таланнар киллэрбиттэр эбит. Абитуриеннар оттон бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет орто анал үөрэҕин эмиэ хото талаллар эбит сөп. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет орто анал үөрэҕэр 1251 абитуриент 2876 сайабылыанньаны биэрбиттэр эбит. Саҥа үөрэх дьылыгар университет бюджет миэстэтигэр 204 абитуриены ылар былааннаах. Бу туһунан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Биэриибитин салгыы ыытабыт. Биһиги оттон дьэ оонньуубут билигин кыайыылааҕын быһаарар кэммит тигинэн тиийэн кэллэ доҕотторунан дьэ оруобуна тутатына этээппитин кытары баҕын бастаан таһарааппытын кытары сымса уонна түргэн болҕомтолоох биһиги көрөөччүбүт биллэн турар кыайыылааҕынан таҕыста. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саҥа күн биэриитэ саха балаҕаныгар күрэх биллэрэр. Өбүгэбит төрүт дьиэтин балаҕаны тиэргэҥҥэр туттубут буоллаххына, биһиги күрэхпитигэр кытын. Сайаапкаларгытын 894 2 792 262 нүөмэргэ батсаапка суруйан ыытын. Кыайыылаахха саха иһитин саргытын салайар көмүлүөк хампаанньа 5 солкуобай сыаналаах дьиэ кэргэн аатын аататар анал иһитин туттарыахпыт. Өбүгэлэрбит олоҕу анаарыыларын, мындыр толкуйдарын иҥэриммит төрүт алаһа дьиэбитин, балаҕаны бииргэ үйэтитиэҕин. Дьэ, саамай сөптөөх эппиэти бүгүн биһиги дьэ көрөөччүлэрбит эмиэ үгүс элбэх сөптөөх хоруйуппуттар. Ол эрэн саамай бастакынан биһиги биир көрөөччүбүт дьэ таба тайанан сөптөөх эппиэти ыыппыт. Доҕорум, дабай күөх сыырдаргын диэн ырыа буолар. Кырдьык, онон дьэ Аркадий Михайлович Алексеев бу ырыатын билбэт киһи диэн суох буолуохтаах, эдэриттэн эмэнигэр тиийэ бары бэркэ диэн билэбит. Остуол да ырыата буолар, оттон бу туох баар Таптал даҕаны бу символа буолуохтаах мин санаабар үгүс көлүөнэҕэ. Мин бу ырыаны көрөөт даҕаны эмиэ таайбытым ээ. Сейчас доҕорум, дабай, күөх сыырдаргын диэн бүгүн олус чэпчэки тугу Дьэрэ, кыайыылаахпыт сибээскэ биһиэхэ баар. Алло, телефонунан сибээскэ тахсыбыт. Алло. Алло, истэбин. Аха, дорообо, үтүө сарсыарданан. Ким диэҥҥиний? Дорооболорун, Маргарита диэммин, Уус Алдан Бороҕонуттан. Уус Алдан Бороҕонуттан. Бүгүн дьэ биһиги Камелёктан бу бэлэхпит Уус Алдан Бороҕонугар тиийэр эбит. Дьэ, эйиэхэ эҕэрдэ, саҥа күн биэриини кытары төһө сэргээн сөбүлээн көрөҕүнүй? Хаска бэйэн тураҕыный? Бу биэриини хас сарсыарда аайы көрөбүн, сарсыарда 6-ҕа турабын, 7-ттэн кэтэһэбин. Аа, да үчүгэй. Уонна чэй иһэ-иһэ көрөбүт. Наһаа үчүгэй дии. Бэйэҥ тугунан дьарыктанаҕыный? Бэйэм бэйэм балыыһаҕа бухгалтерынан үлэлиибин. Үлэҕэ аттаныаҥ иннинэ билигин уоппуска буолуо. Билигин уоппуска. Төһө сир астаатыҥ? Быйыл улаханнык сир астаабаттым. Только манна бэйэм дьиэм иһигэр эрэ оҕуруот аһынан дьарыктанабын кыратык. Бэҕэһээҥҥи оонньуубутугар оттон кытта сылдьыбытын дуо уонна бүгүн кыайыам диэн санаабытын дуо? Ох, улаханнык кыайыам дии санаабатаҕым. Просто көрөөт даҕаны Аркадий Алексеев ырыата быһылаах түһэрэйбитим. Ээ, молодец. Ото бу көрөр өй буллахха, чатты көрөр өй буллахха диэн араас оонньууга кытта сатаабыт эбиккин. Ол эрэн дьэ бүгүн лох биир бастакынан болҕомтолоохтук көрө олорор булаҥын бириис эйиэхэ тиксэр. Сөп. Уонна тон бэйэҥ эҕэрдэҕин бу дьэ хибээскэ тахсыбычча республика үрдүнэн бэйэҥ эҕэрдэҕин тиэрдиэххин сөп. Бииргэ үлэлиир коллегаларбын, дьиэ кэргэммин, чуолаан куоракка баар оҕолорбун эҕэрдэлиибин бу күнүнэн уонна барыларыгар ситиһиилэри баҕарабын. Олус үчүгэй. Сөп. Сибээскэ тахсыахтара, бу бириискин хайдах ыларгын эмиэ оттон администратор буруйуоҕа. Сөп. Отон дьэ дьиэлэрин таһыгар билигин ити спортсменнары кэпсэтиппитчэ. Дьэ хаайтаран олороннор ханна даҕаны дьарыктаналлара суох. Олобура киһи бэйэтэ онно олорон эрэ эмиэ өйүнэн, мындыр өйүнэн ону-маны тобулар, толкуйдуур. Оннук биир биһиэхэ ыалдьыт тахсыаҕа. Аха, Василий. Василий Каратаев сибээскэ тахсар. Дьэ кини бу бэйэтэ толкуйдаан этин-сиинин дьарыктыыр тренажердары оҥорбут эбит дьиэтин таһыгар. Аха. Дьэрэ ону билин Петр Сатанин Мин Василий Каратаев диэн көбөйөм мукучуттан сылдьабын, бэйэм буллаҕына училище олимпийского резерва преподтыыбын уонна бөҕөс спортивнай клубка тренердыыбын. Бу көрүбүт курдук бааллар буллаҕына 2008 сыллаахтан саҕалаан оҥорон кэлэн баттым. Чурапчытааҕы институкка үөрэнэ сылдьан физкультура спорт институтугар. Онно үөрэнэ сылдьан Дмитрий Петрович Коркин үлэтин көрөн сүрдээҕин сөхпүтүм уонна кини үлэтин үтүктэммин буоллаҕына бу оҥорон кэлэн барбытым. Ол тренажердарбын буоллаҕына тэһигин 2017 сыллаахтан куракка лиһ опустаа кэлэн сылдьаммын бу батын саҥаттан билбитим. Краскалаан, лаахтаан, устаан көнөрө биэрбитим бартым. Бу тренажердарга оҥоруохха сөп төрдөнчө упражнение оҥоруохха сөп. Ону бартын көрдөхпүнэ күн-дьыл ыраатар. Ону сиһилии буоллаҕына Инстаграм каналбар көрүөхпүн. Дьэ, аҕыйах эрчиллиилэри көрдөрүөн да ити Сүрүнэн туохха ханнык көрүҥҥэ бу ханнык булчуҥҥа уонна оҥорон таһаардын? Оп. Бу. Илии булчуҥнарыгар. Аха. Бу тетигэ бардахпытына, бу тетигэ кэллэхпитинэ оннук топ пресс оҥоробут. Э, пресс. Аха. Сибиэһэй салгыҥҥа дьэ олох үөрэ-көтө дьарыктанар. Бу. Тыый. Я простой. Уостабыллаах көрөөччүлэр эмиэ дэгиҥитэ оҥостуоххутун сөп. Главное, Идеятын ең қайда қылбыққыны қантан ким әппітай бағар бән толкуйдаабытын бол. Идеятын боллаган эппитим курдук Дмитрий Петрович Коркин музейга хаджыбытым, өрнө хаджан, чорча өрнө хаджан. Онна же. Эме токуйдан. Оңбутум. Ага. Бу яхнары мутар. Бу аны куду просто дейна. Тимирдеринен була, жылмаһынан, тимиринен бэйэҥ бу Амаһынан оҥорон биэрбит. Сөп. Өссө бу мантан ураты өссө ханнык пары? Бу мантан ураты ола бу еһе рукоход бар. Мана тахсан хамырка те маннык. Онно бу же бэйэм мастар тыһын жаттына жыбыдым. Мына бу таттак күһүн сайынарга бу маннык тадына туппа. Отто да олохтоохтор төһөн тириэһиргииллэри холобура бэйэлэрин тиэргэннэригэр эмиэнник оҥостуохпутун баҕарабыт диэн дьон бааллара буолуо дии. Олохтоохтор буолаана бэйэм манна урут тренерде сылдьыбытым. Онно мин үөрэнээччилэрим эмиэ оҥостубуттара. Тиэргэннэригэр аҕыйах баар. Онтон баҕар бу бэйэҥ эмиэ ситим нөҥүө оҕолору дьарыктыыбын диигин дии. Онно эмиэ бу көрдөрөрүҥ буолуо дии. Хайдах оҥоруохха сөбүй? Ситим нөҥүө буолла көтөрөөччүбүн. Онно буола бу эмиэ сайдан иһэҕэ. Бу инники маннык дьон кыһаллыбат этэ. Былыргын эмиэ видео этим, көтөрөө этим. Онно бырах тиһик оҥорбутум. Ыһыах саҕана. Онно хаттаах айбатахтар. Онтон быйыл бу самоизоляция билэмэтигэр дьэ көрөннөр маннык оҥостуохха баар эбит диэн элбэх киһи ыйыппыта. Элбэх киһи сибээскэ таххаһырытта диэ. Хүбэлэтэ. Улахан ити спортивнай залларга, фитнес-клубтарга буолбакка, бу олус дьоҕус уонна бу биир муннукка турар ханна даҕаны ыраата барбаккын, аҕыйах хардылаатын даҕаны то бу туох баар бу былчыҥнарыттан эрчийэр тэрил диэн буолар буллаҕа дии оҥоһуу. Кэлэн кэлэн дьарыктаналлар дуо олохтоохтор? Табаарыстарын имар көрдөрөр. Оҕолор игин баҕар кэлэллэр. Кэлээччилэр биги өлөмөт оҕолорум кэлээччилэр италпан уолтар кэлэн барааччылар дегеним эһигер. Ото араас гиирэ оннугар, гантель оннугар туохтары туттуохха сөбүй? Холобура эн бэйэн лайфхак курдук тугу сүбэлиэн этэй онно? Тутарга табыгастаах. Бу көрдөбүтүн курдук туох. Бу баҕана уһун баата быраҕаллар диэн таһыгар ону оҥостубут. Онтон бу буоллаҕына свалкаттан булан аҕабыт тимирдэрин баллар. Массыына кэнэ улахан трактор кэннэрэ. Бу гантель кэнэ буллаҕына котельнай туох оһох кэнэ. Боровой туох. Онтон бу төтө көрдөхпүтүнэ бу улахан көлүөһэ бар. Бу аны не Итинне хайдах дьарыктаҕын? Били көтөҕөн ыларгын туора быраҕаан да? Бу көлүөһэ Манна гидиэххэ Хамс. Эбэтэ булаат маннык Кырдьык даҕаны киһи хайдах баар дьарыктаныан сөп булаа дии. Сөп оннуттан икигэр булаан баар да бу өссө хаҥатан баҕар кимнэ ким эрэ көрдөһөрө буолуо биһиэхэ оҥорон биэригин диэн сүбэлээ диэн. Никите була мин бэйэм кроссфитка тренер буоларым быһыытынан бу бу хамсаныы улаана бу нэһилиэкпэр нэһилиэкпиттэн саҕалаан онтон бэйэм дьарыктыыр дьон дьонордоохпун кыһынын ол ол дьоно бабулаабыны таҕатыппын бааран кэнники простой формаларын поддерживать дылы Эн күн айы хасыр да дьарыктанаҕын да? Хэрээккэ инне болар буллаҕа. Ада толларна хассар да эбиэтининэн хороҕо була эбиэ кэнеттен түөт бес теккиттен. Үксүн эбиэт кэннэ дии. От кеме ааста. Онтон билин кус балык кеме кэлэн али хастар да төтө дьарыктанабын. Сөп, аха. Дьэ, Сахабыт сир олохтоохторо, эр бэртэр, кэрэ аҥардар даҕаныттан болҕойон көрбүт буолуохтааххыт, эдэр көлүөнэлэргэ эдэр ыччаттар даҕаныттан эмиэ холобур оҥостор буоллахпыт дьэ. Онон дьэ түмүккэ бэйэм баҕа санаан көрөөччүлэргэ, спортсменнарга барыларыгар тугу этиэн этэй? Күндү көрөөччүлэргэ, спортсменнарга, физкультураны, спорду сэҥээрээччилэргэ киһи организма наар хамсаныыны баҕарар. Ол курдук бэйэҕит чэбдигирдэн бу оннук боростуой туоҥ оҥостубутун сөп тэриллэри. Уонна баҕарым танан доруобуйаны хаһан да ыалдьыман, тутун бэйэҕитин туох тэтимнээхтик хамсана имсэнэ сылдьыҥ. Олус үчүгэй. Чэ, чөл олоҕу тутуһар, ото бу үгүс дьоҥҥо спортсменнарга холобур буолар киһи эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Бары үтүөнү. Кырдьыктан Антон Дмитрий Коркин бэйэтэ эмиэ тус ньымата киинэтин көрбүтүм, мин бэйэм оҕолору итинник дьарыктаан, дьэ туох баар Саха сирин ааттатар чулуу спортсменнары итинтэн бу маннык тренажердартан эрчийэн ити таһаарбыт. Бэйэтэ эмиэ интэриэһинэй түгэн, историческай түгэн буллаа дии. Оттон дьэ бу Карина Семенова командировкаҕа бара сылдьан Хаҥаласка ыҥыры иитэр дьону иитэр дьону кытары көрсүбүт эбит уонна дьэ бэйэтэ бу мүөтү таларга көрөргө ыҥыры дьэ хадда быһылаахтык олороллорун айылҕаҕа бара сырытта дьону баһаас көрүөҕүн. Киэҥ нэлэмэн Сахабыт сиригэр үрүҥ илгэнэн, эт аһынан аһааннары дьоллоохпут, онтон кэнники бириэмэҕэ айылҕа мүөтүнэн дьарыгырар буолуубут. Ол курдук куллатыы мүөтэ ханна, хайдах быһылаахтык оҥоһулларын билигин көрүөхпүт. Көрөн О, наайа кэлбэппит. Хайдаҕый? Уонна туох. Чэ, нэдиэлэ 10 күн курдук. Биир уйаны көрөн бараҥҥын, чэ бу нэдиэлэ курдук турдун диэн. Оннук курдук буолар. Но элбэх уйалаах онтон кырдьык хоторо-хоторо Ньургун Сүлбэ уола ыччата ас амтаннааҕын, иҥэмтиэлээҕин аһыахтаах диэн санаанан салайтаран, кэнники кэмҥэ ыҥырыа иитиитин Хаҥаласка Куллаты сиригэр-уотугар уонча ыҥырыа уйатын туруорар. Сүрүн тугум диэн Саха сирин айылҕатыгар нектар үчүгэй хаачыстыбалаах диэн ааттанар. Үүнээйилэрбит түргэнник тыллаллар. Тылла охсоннор кинилэр ол нектар биэрэ охсуохтарын ситиэхтэрин наада буоллаҕа. Үчүгэй мүөт кэлиэхтээх диэн. Онон Оннук санаата халайтара. Оннук халайт онно биир өттүнэн оҕолорбутун уонна бэйэбит даҕаны үчүгэй аһынан аһыахтаахпыт. Үчүгэй эт, үчүгэй үрүҥ ас. Онтуйбут билигин доширакка иҥҥэ баһыттаран эрэрди. Кока-кола иҥин буоллу. Онон бу мүөтэ эмиэ хака туһанан бэйэтин туругун, бэйэтин доруобуйатын тупсарыныа этэ. Иһин-үөһүн диэн сыаллаах ити оҕолорбор сиэттэрбэр холоом сатаарыбын. Бүөтүнэн инник курдук. Анализ мүөт хаачыстыбата түүрдүн түөт диэн үчүгэй хаачыстыбаны мэктиэлиир түмүгү көрдөрбүт. Ортотунан мүөт хаачыстыбата сүүрбэттэн тахсаҕа тэҥнэһэр эбит буоллаҕына, куллаты мүөтэ ырааҕынан куоһаран тахсыбыт. Дьоҥҥо биллэриэххэ диэн. Билигин элбээн элбээн эрэллэр, ыҥырыа көрөөччүлэр. Так, хорохтор түөрдөннуга иҥин тиийэ ыҥырыа уйатын. Бу биир ыҥырыа уйата, биир дьиэ кэргэн. Оннуктары көрөр буолан эрэллэр. Ота барыллаан туоннаа чугаһыыр иҥин ылыахтара. Онтон өссө элбэтиэхтэрэ буолла олор. Онон үчүгэй ас, үчүгэй минньигэс бу хаахар ботах буолла. Кинилэр дэлби туохтаабыт, ырыппыт, тупсарбыт бу нектардара буолла дии. Мүөтү, үчүгэй хаачыстыбалаах мүөтү уура остуолга уура сылдьан аһыахха наада. Күннээҕи то иккилии үстүү чаайынан ньуосканнан күн аайы амсайа үчүгэй чэйгэ буккуйа, хайа хойут инник сылдьар буоллаххына туһалаах атын Олус диэн туһалаах, иэмтиэлээх. Мин биир тус бэйэм бу мүөт, мүөтү наһаа сөбүлүүбүн. Ыҥыры бile туоҕулаа дии аха. Отон Кыргызстаны сахалар бу бэйэлэрин мындыр толкуйдарынан, бу кыахтарынан Ыҥырыа да иитэллэр. Бу клубника толордор бүгүн сахалар бааллар дии. Киһи сөҕөр сайын аайы элбээн-элбээн иһэллэр. Сөхтөрөр да буолар эбиттэр. Дьонон бииртэн биир инник араас дон тус идэлээх, тус дьарыктаах дьон баара биллэн турар барыбытыгар үтүө холобур буолар доҕоттор. Онон холобуру таах мээнэ халтайга ыытымаҥ. Өйдөөн көрөн бартын иҥэринэн иһиҥ. Оннук ээ. Дьэтин оскуола хадьынан хаамай туу кэтэһэр дигини. Тугу диэ? Тон краска хаттаах класска киирэрбин наһаа кэтэһэр этим. Олох Маңнайгы учуталбын кылаһым салайааччытыгар тибэкки дьөрбөтүн биэрэрбин, кинини дьоллуурбун наһаа сытар. Сайыҥҥы каникул кэнниттэн дьэ бу бары ким хайдах тугу уларыйбытый? Уонна били туох диэн буолааччы дии. Ураһай аһа. Онно били туох баар тиэргэҥҥэр үүннэриллибит тэҥҥэ ийэҕин аҕаҕын кытары олордубут аскын-үөлгүн, оҕуруотун аһын тиэргэтэн, киэргэтэн били ёжик тоҥорооччум, араас киэргэл оҥоробун, кабачоктан икра оҥоробун, чэ арааһы барытын оҥоробун. Онто мин били оскуолаҕа ылар били туттар тээбирилэрбин, тэтэрээттэрбин, ручкаларбын дьэ барытын ой маннык ылыам, маннык ылыам диэн били былаанныыгын дьэ баайдык. Оннутан билигин билиҥҥи оҕолор эмиэ тон араас туохтара. Билигин олох элбэх ирдэбиллэрэ элбэх араас холобура бу мин оҕом бас робакка роботыттан хагалаан ытыгар тиийэ туох баар били тугу хөбүлүүрүн бартын билэбин. Онон дьэ тиийэммин ону ылыахпын баарабын манылыахпын баарабын диэтээн олох тутатынаттан ылыан баҕарарыттан маллара халлара билигин элбэх булаайы канцелярскай табаардар диэн болон. Школьный базар диэн дьэ школьный базарытын оҕо барыта кэтэһэр буолуохтаах билигин биир билээхпит Екатерина Аммосова бу устуутун көрүөххэйин. Комсомол болуосатыгар оскуола баһаара арыллан оҕо аймах төрөппүттэрин кытта быһа ааспат буоллулар. Юлия Белолюбская Мэҥэ Хаҥалас улууһун Тумул оскуолатын ахсыс кылааһыгар барыаҕа. Күөх сайын биллибэккэ элэс гынан кыысчаан быраатынаан үөрэнэ бараары ол сүпсүлгэнэ хайы-үйэ саҕаламмыт. Дьокуускайга төрдүс күннэрин үөрэх тээбиринин таҥаһы-сабы сыымайдаан талаллар. Мамабын уонна бырааппын кытары сылдьабыт. Школьнай тох көрө сылдьабыт. Юбка ыйын. Онно тоххар повседневка кытар таҥас. Сайыным түргэнник ааста. Карантин бүппүтэ буола сәшей болот. Оскуола дьаарбаҥката ый ортотуттан арыллан үөрэххэ сөптөөх күн талбыта барыта баар. Сыаналара ханна тигиллибититтэн, оҥоһуллубутуттан тутулуктаах. Холобура, кыыс оҕо булууската тыһыынча солкуобайтан өрө тахсар. Дьууппаны аҕыс мөһөөххө булуохха сөп. Спортивнай көстүүмү чэпчээбитэ балтараа тыһыынчаҕа атыылаһаҕын. Араас быһыылаах, ойуулаах сүгэ сылдьар суумканы эмиэ тилэри тардыбыттар. Рюкзактар ортотунан 2-3 тыһыынча солкуобайга бааллар. Онтон ортопедическэй диэн анал оҥоһуулаахтар 4-5 тыһыынча эбит. Интересует покупателей, ну, если для детей, то чисто что-то цветное и что-то красивое. Для девочек пони, вот волк уходят. Ну, сказать, у нас и дневники слов, все есть, то, что с этими героями. Билигин үгүс оҕо рабочай тэтэрээккэ сорудаҕы толорор бэлиэтэлэр ордук алын кылаас оҕолоро тутталлар. Уруккуга тэҥнээтэххэ кинигэ тэтэрээт истэри-тастары тупсаҕай оҥоһуулаахтар диэн этэр Надежда Яковлева. Кини 1984 сылтан саҕалаан төһөлөөх элбэх кинигэни үөрэх тээбиринин атыылаабытын ааҕан сиппэккин. Уопуттаах атыылааччы быйылгы биир саҥа таһаарыыны билиһиннэрдэ. Первый класска «Окружающий мир» диэн рабочая тетрадь. Это «Школа России» программата. Оҕолор наһаа үчүгэйдик бу манан первый класынан занимаются, барыта интэриэһинэй. Наһаа үчүгэйдик барыта сурулла сылдьар. Икки частьтаах. Киин куоракка оскуола баһаара атырдьах ыйын 15 күнүгэр арыллыбыта. Мантан салгыы Билии күнэ чугаһаатаҕына, өссө элбэх оҕо кэлэн суукка, тэтэрээт, таҥас-сап ылан дьиэтигэр төннүөҕэ. Екатерина Мостова, Александр Адамов, Дьокуускай. Ити курдук дьэ сыананы сыананы тон быһа көрөн бу көрөн бу биһиги устуубутугар материалбытыгар сыананы көрөн билигин дьэ төрөппүттэр хармааннарын эмиэ тон хаччыларын ааҕынар учуоттуур буллахтар дии. Оттон бу атыла Манан биһиги бүгүҥҥү чэппиэрдээҥи биэрибит түмүктэнэр. Аныгы сафирга көрсүөххэ диэри.